Hai guys, jadi di video kali ini kita akan mereview keyboard Keychron K4 yang versi aluminium plate dan Gateron red switch yang which is lampunya juga RGB. Mau tahu reviewnya kayak gimana? Cek aja video ini. Keyboard yang saya review ini adalah keyboard yang versi RGB backlight dengan aluminium frame. Untuk desain kemasan dari keyboard ini terasa mewah dengan furnish black, dan untuk di bawahnya tidak ada apa-apa, dan di sampingnya ada logo Keychron, dan di belakangnya ada gambar keyboard itu sendiri dengan beberapa fitur-fitur ya. Sekarang kita lihat apa saja yang ada di dalam paket pembelian dari Keychron ini. Di sini ada kartu panduan dari penggunaan keyboard ini. Dan di sini ada tentang tutorial. Dan tentu saja di sini ada keyboardnya. Nah ini. Dan ada busa pelindung di sini. Di baliknya ada logo Keychron, tidak penting. Dan di sini juga ada keycap remover buat menyopot keycap kalau misalnya mau bersihin keyboard atau ganti keycaps. Dan di sini juga ada keycaps tambahan buat pengguna Mac atau yang mau pakai keycaps orange atau sebaliknya. Dan juga ada kabel USB Type-C yang kita telah koneksi ke PC. Jadi desain dari keyboard ini sendiri cakep ya. Gue benar-benar suka sama desainnya. Kayak keyboard ini tetap compact walaupun ada numpad. Ntar akan kita bandingkan dengan keyboard TKL dan keyboard full size yang pada umumnya. Oh iya, desain keyboard ini minimalis juga karena jarak antar keynya yang benar-benar rapat. Namun ini menimbulkan masalah baru, yaitu tombol shiftnya yang terlalu pendek. Kadang kita ingin mencet shift maka pencet arrow key up, yang ini agak nyebelin. Hanya butuh pembiasaan sebenarnya. Saya juga suka desain dari casing luar keyboard ini yang menutup switchnya, jadi keyboard ini terkesan tidak mengambang seperti keyboard game. Di samping kiri terdapat slot USB Type-C untuk menggunakan keyboard ini, dan juga ada switch untuk Windows dan macOS atau Android dan iOS, dan juga ada switch untuk ke Bluetooth, kabel, dan off. Di atas itu tidak ada apa-apa, dan di samping kanan juga tidak ada apa-apa, hanya polosan dan ada baut. Dan di bawahnya ada fit untuk menaikkan keyboard ini, dan di bawah situ masih menggunakan material plastik, dan untuk keycapsnya menggunakan bahan ABS. Dan juga ada beberapa keycaps tambahan yang bisa kalian pakai jika kalian mau, atau jika kalian pakai macOS atau Windows. Dan untuk lightingnya ada beberapa mode lighting yang bisa kalian pilih-pilih sesuka hati kalian, atau kalian lagi moodnya apa. Oh ya, kalian juga bisa mengatur kecerahan backlight dari keyboard ini. Bahkan kalian bisa matiin kalau kalian tidak mau pakai backlight, karena lebih suka tanpa backlight mungkin. Terdapat beberapa switch options di keyboard ini. Ada yang menggunakan optical blue switch, optical red switch, dan optical brown switch. Ada juga yang menggunakan Gateron blue switch, Gateron red switch, dan Gateron yellow switch, dan Gateron brown switch. Dan juga kalian bisa memilih
Ada yang backlight putih, ada yang backlight RGB, dan ada juga yang backlight RGB dengan aluminium frame. Dan keyboard yang kita review kali ini memiliki Gateron Red Switch yang sifatnya linear, tidak clicky dan tactile. Dan beginilah suara dari switch Gateron Red ini. Mengetik di keyboard ini terasa menyenangkan karena key travel desainnya tidak terlalu dalam dan juga tidak terlalu pendek. Keyboard ini juga bisa dikoneksikan ke tablet Android atau iOS dengan Bluetooth karena ada opsi Bluetoothnya. Dan konon katanya keyboard ini mampu bertahan hingga 72 jam pengetikan atau dalam pemakaian normal sekitar 9 hari berdasarkan dari website Keychron itu sendiri. Jadi, untuk kesimpulan akhir, keyboard ini cocok buat kalian yang kerjaan sehari-harinya ngetik, mungkin kalian yang akuntan atau programmer. Tapi keyboard ini juga cocok buat kalian yang gamer, yang nggak suka desain keyboard gaming yang terlalu nyeter gimana gitu. Desain keyboard ini sangat simpel dan juga fungsional. Jadi keyboard ini benar-benar cocok buat kalian yang benar-benar suka minimalis. Keyboard ini dibanderol dengan harga 1,3 juta di Tokopedia NMT Indo. Kalian bisa cek linknya di deskripsi di bawah. Untuk harga 7.335.000, menurut gua keyboard ini sangat worth it di harga segitu. Selain kalian bisa pakai di desktop, kalian juga bisa pakai buat tablet atau handphone atau laptop. Kalau kalian mau pakai di tablet atau laptop, atau kalian mau bawa keluar gitu mungkin. Terima kasih telah menonton video ini. Like kalau kalian suka video ini, dislike aja kalau nggak suka, dan subscribe kalau kalian mau. Terima kasih telah menonton.